Түкенен эхеги олоқ үйгер берине көрөгөт олкурдук быйылгыттан Россия кас бидилоктогу уху келенергенга 1 гектар сирлар кыяктанна. Сага сиригер бу сокунолуко киллери кайдак барары. Бүгүн бутухунан кепсетебит. Бии бу эфир гөлөлүбит түрдүн 2 отагыс тогон сеттен өмөргер еңкеленип кепсетиге кытты кытын сөп, маны кытта бие кымбатсап бар. Агыс 914 2730 706 маны мие саналар кытын Итылар гытын калларын. Өсөдү күлүктүү кеһнен болоктун бүгүнкү бир үтеркел битылжыттарга онотон бу оттон уху көлүн гектарын туунан сокон кит бите 2016 жылдан баштап пилотный проект курдук кит бите. Онтон быйыл гыттан кас бидди олоктох бу гектарынан туганын. Бүгүнкү күнгө Төхөкиһи туханна уонуттан төһө саяапка киирэ хатары баалыста. Бун бии дороо болорун республикалык тактыра бииха республика бутер 16-нчы киһис агон 205-ники заявка киирен турар. Ол эхиттен договор түгөрсилли бит өттөнча 239 заявление договор түгөрсиллен турар. Бээ төптөрү Аккастан ылаагына заявкаларын төптөрү ыңыр бытжан бияга 100-чыттан таксалар. Аны таханан 100-чыттан такса договор бияга жоңго илий баттаны көхөттөр. Анан бияга бу хокууну толору үлөтүн көрдөк бене бие Дальневосточный федеральный округ бу субъекттерин быстырыгар бие хайбулыне кирээнен 2 сместе барбыт. Договор түгөрсөнөн бие 4 сместе барбыт. Онтон бу Опсай Аккас оңорогонугар бие 5 сместе барбыт. Анан биеге ханабыт республика бу хокону септяхтык тоганан септяхтык үлөкиллер. Онтон ким берердир булакка биеге үксө бәйбет олоктоктор бут берелер хайбулынын тоже тахына. Атын субъекттерден бияга 236 хаяпка кирбититтен билиңге күнгө договор түгөрсөлөн турар 5 кихини кытары. Бир заявка көрүүгө хаддер үз договор болана граждандарга илип аттан ахыңы бар бута. Биян хетте отказ бар бута. Анан бияга үксе ити ылбыт жон бәйбет олоктоктор бут. Туханы көрүңөр болана арас туханыдын көрүңөтөн кетак кахайсто да кена бар ты кахайсто тына тухана хынга баалар онна үксе дача кахайсто та же туттахына оннук тохтор кирелдер биеха федеральный округтарынан көрдөккөн хаама элбах коллективна хаяпкалаакпут төтөнчөтөн такка ону ити бии бәбит тохпут олохпут оңохута бәбит наропут менталитета болла ди бии бары хоготохту бербеппит ылы болан товарысты болан аны иккитен такая бир икки кихи икки кихиттен ордук кихи хаяпка берде дагы коллективный дена кылдыр анан бияка тергөө мутар хама өлбөк төтүнчө хүстө болгон ото коллективныйдер бу кахайствын өттөлөр болот ди үксе үксе тарагыны араганын кахайствын өттө болот например ага уолун кытары берде аны уже коллективный болор оттур сирткен оттур дехир болон эп тохта болон арага оттон бу атын регионаттан кийде жетибитчи аяпкалар кинлер канны лахтылдар бити үксе аяпкалар биха мен хаңала сорыйонор кирелер 612 аяпка хатаронна антан хаңала сорыйоны жокускай корат нам мириней тик кабеи томпо райондарын алдан нерингри антан көрөргү курдук үксе хайдылак она ул хитиме оло хайдылак хиригер берелер ошол бар хиригер онотон жон тогору хиригер бар булар ди үксе онно ол кынан баран кото улустарга ме баалар кото улустарга ме бар анан жон бээтте кайдак беринен бу ото кото улустарга тока ылалары бити холобура тоганытын көрүнгөн үксе ыйбаттар тоодедакана бир хылэсе токуданыактарын сөп ол кынан баран атын бул субъекттерден бербиттергетен агайык аксаана олата бул статистика көрдөрүнөн сот учу көрдөрүнөн колобур билигин үксе хака жоно бәбит олоктоктор бутылалдар өссө даы көрүлө айдалар короптор токуйду жалар сооттон бастан биле бу хокуун кийлеригер кырытык айманы бар бытта жоңго херге бу жахир битин бу жактара колур кахайстып алак да жоннор бул кахайстып алак да жоннор эми кайдар карастыр долгу беретилер онтон билиң кайда ойну эки жон өйдөбүт тон жон өйдөбүт деген билин жон уксаабат
Өскөтүн бастыкы хокон кирэхэнигер биеха алтыны гөтү тынча 200 биянча хагаяпка кирби болан бир ыйыгер. Бу ыйы болан бес ыйыгер биеха 400 биян хаяпка кирбите, онтан бу от ыйыгер уже 114 аяк кир. Олата жон оскуян уже токуйдан бэта ханан ылыктагын көрөнүлөр биле. Жон ылла она мине милыктак бунерден санаттан болбакка уже толкуйдан Бәтін сұғырын қанына туғы күніқтаған ұжы ұрынан соттының көрін бұрын бірді берілдір. Сөй өттің бейіға манына Нұрғот Пұруының білісті бейдерлер қаналар, Аддәнеді Кәттевіш, жәттін бұл обшыстыға дәхім оқанына көқтақ тек күттен әрәрі өрін өттін туғы тұр орсай бұл құқын. Жаңа сирі түрін берәйінері үскеметінен оңғылы бұт күрді өлігінде күрі туық болтақ ұлақан үрді қақайрегер ұғы бұнна әлбек ұлақан апсүрден, апшестіне апсүрден немат бітәдіңді. Ол түмені түті барытығар, барытығынан үшей болды дейққа, тұды таққа бұл сирбік өпіруғығар бігі күннөрі боростадық сұғаннас баққа бәбіт іспетіттен сұғанын амыт сүрбітін жаханды бұтті ханды бұт. Ханды бұн, онында орионарға әті кадастырға үш оқайын дәлбі тұруаран қолы бұра. Оны түбі статистика көрдірінен күнчік таңы хақа жонна үксілері бұ заявқы беренлер қолы бұра хиргі төнніқтерін өп күрді қаддара үшіветі Ол хағана маңнагы закон черчетінден абсурдене бар бұл болан, онны жабы атын регионаттан кәләдіне бейхер бітін бұл жанырелерінден әлбәк ханға бар әті, он тұғыт күнчік пәтвежді әйсек, әті онның бол бата. Түңгәтілі бәті. Түңгәтілі бәті, онын да ханан да көрдіға бұл түйіс бейхі ұслығы бітер қанта наратын регионаттан кәләманна бұл бір гектарға. Дөте семьяда болын, ол қаддары бұхері туағаты харамыт, олық бұтын, олық бұтыр әдініме өрқан ұғыз. Бұл закон әті бастықы іс қоғана олық ұлориян, тосты ұлориян, нағал бәті абсурдене регионлар кернәріттен бұхе мен ұлақандық плашатқа бұтыр әдініме абсурдене бау өпіп біт. Менен болан боланна бұл закон мұт олық тосты ұлориянда, онына қатшақтағы неген бұл простырығыр нағал бәқті әті кейді біт. Енегінен, мен сүгір бүнен бұл закон хоро-хоро өттір, бұл хирілген бағырақ жонларға қаддары сөрмейі тағай күндің қаддары көстір. Оның болан, мәні туғанам мен бұл бігеме әті келетті біт, өз әтілі біт кейді біттір күндің, оны бүлі юридически Сөпкі келдерінлер қолы бұры бастықы формулировқынның бұл бұққа ұлориян еңден кейді біттір қолы бұры. Оғынан бара мүм бұл ағаяқ бұпырасқы кейбет ағапырасқы көпсілдікі қалы әт ұқтарығына. Бұл закон үсілі лейхіқынада тұғыры закон бұлланы ғаңар өлелән әрер. Білейінші бұл заявқы құрыбучынлар Бұл зокумыт хокон түгі исқығана. Енігінен оныңықтен тұққындан көрдіққы бұлларына жаманныңы жәлбе қопырыстыр бағылар. Ото өлімдіңен ұлатшы бағар бары бұлы бұлы бұлы. Өлімдіңен ұлатшылар да бағылар. Бұл өлімдіңен кебеңілер орнынанша туғаным жән баран тұттұқтан өп бұлар. Қаханы мітнады бұлы Хирі тұғаты харықтақты. Оны оларына бастық кетбеті әтелер біттен тоқтан әттіпіне құлығыры маңына керер кеге, келер кеге, во-первых, регистрацияланы ұқтақты бүйірге. Ну, пропискаланар бұл әтті. Кегінен оларына бұл кетбеті әттір әдімін, кетбеті предложение әлі өтті. Оны тұран бұл кеге, бұл участықы кәлі, оны туара оңғыран тарықтақ. Әп, хері тұттан. Оның бұлларына кенеем анна тұқ 5 сыл қолы бұра кәтчіктен барынлар 5 сылынан сосуынысқы барықтақты. Бұл сосуынысқы барырғы бұл кейі туы оңырды, оның көрілі өқтақ олы. Қолы бұралла бұл кейі әбәхәтті бұл батыр туамет объект келлер өқтақ. Онында регистрациялымық бұл өқтақ.
рек палатаға бұл қолабырат регистрационды органдарға. Аны тұрын бұл күндірі жет ұтағаны бұл манна бәтін қолабыр аймағын жонын ағатарғына бұхеттен оңыран тағары бар бұлықта, производства бар бұлықта. Өчеңір бұл хере ұлан барын просто ғытыраған дем бұл тағы бұл сүйірі туғаға тағараған. Еті бұл простырығар. Аны тұрын бұлларына туақты ограничение тағық бұл виде деятелісті ден. Бұл хере қайда бары тұғыны қалды. Олғынан барын бұл бі хиятында бі ол түгірігі ұстыл бұтығырыме үкі сөтеке ограничение бар бұлықтақтен. Үлі ғоқ бұлықтақтын, дейтіліңіз ғоқ бұлықтақтын. Құлығы бұғатшы тұттылары дейтіліңіз тақ бұлығаны бұл кеге ачақшы тұттары біт, онына сөзсіңіз кәді бері қойыптен. Онына бұлығаны үккіс агренешене бұлығаны тіндемесі ғыннақ бұл сүрттен қосынор байдақ әдді дақ біт әлбақ. Мұнына бұл территория бұл Әненен бұлларына бұл перспективні геологическі бүйріқті өретәңіне әрдері бардың туаққа келлерін көміске қанады дейін. Әппіппіт олғынан баран бұл закон тақытыр бұлларының законған нұқтығын хуақ. Манна законға бұлларына кемері қолуыра местарыждейіне үл бұт заяпқа бербітері бұллықтарына бұл бербеттір. Кемері Аны бұлларына виде деятеліністі мен қолыбыра ограниченде ғой. Бұл кейін қолыбыра карьерді қаянды мен хирттен қостына бай қостына керем барын. Оны бұлларына вир ограниченеті бұлларына тұқтен. Ол законы тұту ұқтақтен. Хирттен қостына бай тұқайыр. Оның тұттарға прямой ғол күрдік бар. Бұл ең қолыбыр те ол қағанна мен дексендер бөпірісті метінде қолыбыр бір херді. Хақ әйрер қолыбыр туқ жондар ол хері туғана бітен келіқтері қолыбыр. Оны те хер байда әдірген қолыбыр спекулятивіне дағыны туқ схема бар болын фептен етінде те ограничение келдер әрі анын өтейлерді әді біт. Ото өте ағастар болыға ғалі? Ете ағастар, ете ағастар әкінші кәлбіғақ. Хорық-хорықтар өте лишіне данны статиялы бағалық. Қолуыры әті дәне тәқындым, қолуыры өте ақсы статия, оны тоқсы сүйбәс, бұнлары көрілін көрдіға. Тоқтен, кеге аға ойырға Аджаты ғоқтақын, вообще. Мұны қолуыры бе хақалар ты атағастақынны пері өршет, көстер отты бұд, туар мүйтәйін тұрта бұд еңіне бет. Оны тұбыт боланы ұнына ғоқ. Аны тұран, біле, махабелем нәхәнеме бар, бид дейтіліңіз деп. Аны оның статия бар, оны боларына... Ойырылан баран мас білемдеп. Ойырылан, оны бір гектарға қолуыра... Онша мас дел оймағы бұлығын деп қолуыра. Онтан бұл дейтіліңізді бұл кеге ол онша мағын оқтыран, атылан баран манан бітай алады. Оларда бұл кеге түгейті, әбәхін әнт оларды бұл кеге сөзіңізге берен әбеттен. Ол нәңдік... Үтіндік тұқтар, пұнлар нәл дұқтар. Пұтыр бағылар бұлағы. Бағылар. Олар бүйе құлығыра қақыларға дейді таққа бүйе бітеген хоро-хоро өттер олып шы нағата құрдықтар. Оның даға лишнедер олық. Отон құлығыр өпшестеніс әттіптен аққа асылан бұран құрып бұт әйеқа тибі жонар бағылар дұқ Ота бұл қолуыры, оның кейрерді бұлларына қолуыры бі етіндік бөпірістерге бәхәт үлілі әбіт, ендігінен қолуыры қандық бары бөпірі қолуыры хер бүджі хиті болуын, сүрі туаға таға араған бөпірістеті бар түгер, енді бі мейхана бары күттамы тінді үлілі хеқпетті әні. Сөй оттон білген әттәққан оттон бары жегінен қанны тәй барын әтті нахар бұп көрдік да, Нүргісіна Николаевна әтті нахар бұны көрдік. Кейін хердерге олық сияқтылар бұд да, кейін ұлыстарға, әтіргер коммуникация бар хердергер бұд да, дөн ұлағатыр болдыға. Оны бұқан алас, көріптен әлбі хаяққа бар ден білдер, оны тұн қайдағай манына үлі осайын, қаналас ұлығы. Үтеге әнден,
Onu bilinge turgunan bolana qolbura töşüştən töşüşçe dönüs həbrinini bihi uje bergetən robot onna onto üşüştən taqa договор оңолдуута уже регистрациядан уже жөндөр илгиле тута жылдар. Онтон бу билинге тургунан болгону холбура эдде холбура хокон кирергер күнайы анжахар бахзайбини кирерата биенчен хайбыны кирерата бүгүнгө дейин жакка күнгө хаңыз бу биенчен дакка дары бакирет. Онто билинге хебиринге тургунан көрдө кабылдана уже жон оскө бүтүк Дека деп тоха дакту. Ато иде тоха жоона. Да, андай деп то. Бирин аяк 3 4 ин кирер. Онтон албетте анача онтон онча онтон така ин кирер. Ато ти бартолог доктор ду эбедер кели холатын районнаттан эме берилер. Онно улла хаңас борча бу бартна ан кордокка. Ато ана он бир ана барта жукуска корокка бир бискалах дөндөр. Тонда атын устаттан инде күтүп. А так бу хаңас луттан Местенде дияхада өтөмөндүк местен жана октоктор бийбитер где-то отчуга бечигер бирген күдүк баалыр. Тун шүтө барта улан уже биле отурбут да отурдо деп. А документтага деп. Да, документтан анда билген булдана говорите кыргызстан пенсионердин үрүндөн улхам вопрос деп. Тун мындай вопрос күдүк бадыр келер гектар барна. Ол кендер булдана иде урку сиддерин өтөктөрүн ин документтарларча анда вопростак тоо албанер. Өбүгөлөрүн хиддерин ин кайятылдыр оңо туратылдыр. А так билинге турганаттан тоока биймелени китабыт эчи өттүгөр гектары болгана хобура жонго жон кел мандык телефондан даганы келен айтылган ни кайдак томи туларыга таккар ду оңдо төбөлөн туулары ки битин хим бир жерге бартын айталар бут онда бир ток бардан ток хагон кап төрүнө көбүнө олор бут даже бу бебит жумбут интерестери хин бар күн боонер деп бут мхм сөп бияка көрөчлөр бу кыттылар алло истебет алло үтө кеннен аңгарын аха үтө кеннен мен кыйтарыгына Сәп бейтін. Мен бұл не восточный гистары ұбытым. Аны бедейін, қадда онына ғырын ешедігер қолашта астарар бұзын, ұшпудникті астарар бұз бапырос ұлышты бұғар бастар ұнырда. Мхм, қартағы келдер еқтақ болады? Ох, мен на местісті ағар. Қалғыра оқсы менің ғырын ешедің бұғар шақтың мәді бұл. Сәп. Вынос натуры денет хэп эти холора. Оно улана то биге кыджык ханас булар то бли комитети на тени ити вопро бахарбат. Бирим була кадастр инженер ден баалды. Кадастр инженер да инженер да через кинер бу хирил бики тахсан кинерге вынос натуры тун. Ахыз тохчанер бете болар. Сахалы хирге тахарын көрдөрөлөр остол болор. Тахарын көрдөрөн именно бу кыргызстан бу манан бар ден. Ол бин бүкеген ағы кәлеммен тейін ұлықтақпын. Да, тейін үдде баран, бәйті договор түйерсен, оны қатшы төліхен үлелетер үлеті болды, бұ кадастро инженер. Оны білеген бұ 294 федеральный хакон келбейті, бұ отыын үлбі 9 күнігер, онына ити үлі ғыната қатшақтан ұқтақ. Әп, оны бұ ити үлі ғынатын қатшақтыр республика хакон ұлын ұқтақ, бәйтін оны білеген итіне үлі бара тұр. Наға үрдіксенені ана аттырып? Наға үрдіксенені ана аттырып күрдік. Ити бастықы проблематы, екіс проблематы бейе, қоты кистел болтақ, бейе республика өтір, координаты системетін күтір ұлаған проблемалақ бұд. Онын жоннор ұлам бараннар бұл границетін тахара да бардақтырына, бұл манна сыға қалты түгеннер әме балды. Онын білеген ити үліне бейге әме федеральный органыр күті бұғарсын үліле әджебіт. Онын ғынатын, береметін берәхінін, түргенік бұл кадастро инженерге қандық түхе ғынаға беректі әқтірін, ең оны бұғарсықта. Сөп күнді көрәшілер ұттың бейі білген күлгіз реклама бұрық бұд олкенттен кепсет еқпет, дөдіңікке додағы сұлығын сәттен өмерге әрен кәлін үйтігітін берен.
Биревден салгыбыт ухукл энергия гектар тухунан кепсетолу робот. Тон ити кепсен астыбыт ити колобур инженер дети бит, кадастры инженер отчогуна жугусегер бар курдук болан дахарда. О, ити кадастры инженер де бияха республика утер 300 чека керек кеги бар. Оно билен тронтон үксе тогорус буттара манна баалар жугуска курака те саха ге кадастр гөлөлдөр саха ге прозем ырцты терилтелер үлөлдөр антан улус улусай хим бир чагына итини күлөлөччилер баалар бияха үксе кадастр инженер тибете те котугу региондор бутер тибет оно ити үлөнү хепкытары ити үлөнү баркытар бетине гупурцыты филиаллары баалар оно Хаяп калыр окумаяннар, оннат бараннар ырцыты түлөлөр исим бир оңорор. Мунан болан бияка олок кадастр инженери хук дир эми хатамма курдук, ол кынан баран эти жаңы улустарыгар, абыйга эгин эти кадастр инженер кыджык сок. Ол кынан баран ырцыты үлөхеттере тиен, онны тилине оңорохтарын сөптен. Сөп. Очонны сыты тиен кинлер хаяп курдук дөрөн. Хайбылыйны берелдер. Сөп бияка курашлар бүкіттіғалар. Алло, истебет. Алло, үтек әхінден. Здравствуйте. Здравствуйте. Onu bir ara olarak canlar doktorak biter, bir bek biter. Onu bu hani kıttı. Çöğretiyen ama aforunun yer kalabeyi. Çöğretiyen, çöğretiyen. Aşk ota. Otan Akkastan'ın hep burada, değil mi? Akkastan'ın hep otoroskota hoğuk. Doğru dağına bu federalinin informasyonu sitemihinden berir. Onun kini içinde tugun uçastan kıran ısıtın beyti ruhuydur. Бәйті қайда құрғы дауытын оннық болар, аны тұран олата кене границетін оңырауғыныңыр, оны херін лағыныңыр тоқтырыс көті құқ болар. Әті бастатан тұран, үккейін әмолан договор төрсетеме басқо, аны төрсебет договоры боларына үйте тоқтен, нұчылыты безвәзмезіне пользовадын. Олата қатчы төлі бірі құқ туғаналар, 5 сыл тұқары. 5 сыл тұқарық бір денолог төлеуі қа туғаналар, онтан 5 сыл болан бараннар, онтан ойыр қағайыстатын сейіргер 15 сыл болан барадан, өскөтін бас білігі ұлар боллақтарына, отша бір денолог өскір. Денолог өскәйіне тек адастыры ғынытыттан, туғаны көріптен. Олата 5 сыл аренды құрдық болар болады? 5 сыл босқа туғаны. Босқа туғаны кінан баран, төлебірі ғоқ босқа туғаны Онтан хөптеақтық туғанар боллақ Аха, бүгер кетер, оның халықын бағарар болдаққына, отшағына бейді босқа бас білігі берелдер. Мен қатшы төлін үлі бәт. Антон ол ұлан баран де кене сирналогы төлі өтшіті болыр. Сөп, бейіға сөп білгір әтшіп дәрен кәрлі. Алло, істебет. Алло, дұрауғырым. Дұрауға. Мен гитар ұбыдым, бұл кәнкеме өләндеке. Бұлтоқым бағыр ауын, например, тұптатқа, таяққа. Оны бұлтур кертақын да оқты, ол ақу әтір бағы кәдейін табытым еқат ұлы береді. Сөп. Сөп, сонда әте, бұл қағайсты балақ, қағайсты балақ, оның тұм бұл сөттардағыны бары, әте, сир берілдер деңі, ең әрі қадей беттір, оның тағы кейді бұл сөп болды. Оқуыта ерібалқа дейін қолығыр ән қанны керге үлбікітан тұтылықта, қолығыр болағына өпшеді ступына керге үлбітің дұу, әбетер сүхерілігі долға сұрашын әлдесензиялақ кейіргер үлбітің дұу. Ән үйте бұлттағын бірәдігі ұтай атын. Әп қолығыр болағына ол бірәдік конкурс бөйтінан екітінші оң ұллақырлы берілді біте. Ән қолабыр бұлттур сергер долгосрочный лицензия лақиыз сергер ұлбып болдақына тұр кекеніптен көңілді ақ бұт епкалаңынер бұлттур бұраттағы. Онтан ол херге қолабыр мен ола бетер бір гектар ұлық бұн әп болдағы, да? Бір гектар ұлығын сөп болдағы. Ол оқот ұғоде егер, да? Да, да. Оқот ұғоде егер ұлық бұн әп. Ол ғынан баран, ән оны бәйен қағандағын құвата лимит ұлың ұғады атан. Бір гектарға тұғы өз көғай. 0 сылы 0-0-0 қасыра таяқ бар болдағын
барата полошета кеңеп болла. Ол ен болган кинеха оны оннук бередек кинеха тутулду ба. Кинеха бултур бура берилди ба. Ото балык балык өттөр кадай. Бул бар ол күлү күлгө балыктар жүрдүр. Тоо жатакан бастан өйдө тақыт бу бултур хирила бүттен бия калы үйдө бит. Бултурга сирила бүттен. Онтан нучулу өйдө бергер добыча биологических ресурсов тет. Олата бу кигега сир хыстыбат. Bu kiyaha könnör territoriya bugitten beliyeten ere bereler. Bu territoriyaga en mannık bultarı bultuq konseptin. Kiyisti yakın, ehli yakın, tayakta yakın konsept, balık ılıya konseptin. Ota yüten tuttun hep? Sir ujastaga den ola katın. Yüten tuttun hep? Tuttun sep. Ol ki, ol uxotu gördetten kongonlep pekkemi min, bu mihirim diye min tuttun. Onna ol uxotu gördelak hirigir kine, например, uxotu и рыбалка den hatan ılbat. Бу кигин уже лицензияла хаддер буллади. Анан күнү көрөн туранлар Николай Васильевич кинега көңүл бербетепте. Аны туганытын көрүнгөн уларытар буллаган, аны туук көңүллөх болуп тактырдын. Хокон бугытна маннык тенде. Өскөтүн бу талбыт көрүнгө, туганытын көрүнгө, кандайка бит көңүлүү лицензияны ирдир буллан, бу көңүлүү лицензияны кини баранылык тактыт. Анан охота и рыбалка деп болгону кини аяндагыны Министерство охраны природы тең көңүлүлүк та. Аны Николай Васильевич өскөтүн онна лицензия ду соглашение ду бар территория тер күнү көрөн туран бербет аны. Антан атын туганы көрүнгөн, например, айлыктагыны же туттагын аны кылын сөп. Сөп бияга сөкөрөшү берен келле. Алло, Стебет. Алло. Стебет. Эдеке ха хаңгыран. Нарава. Нарава. Мен бир мактуу стартсын. Эте мисел бүтүн аны улана Эти төт тыгынчатта таказы договор барын тухары, онна улахан аңара туганытын көрүнгөн батактар биле, хаха туакта биле, астаңас көр дәвәт хыта түстү бәт, ото мен ток күдөм токко туганар бүнген. Анан болан туганытын көрдүңнөрүн ый батактар. Или бит умдан кабис биттер каябыттарча ый батактар. Андан болдагана онукка бир хыл берилдер. Бир хыл берилдер. Кини ток күдүр, онна баран эти кадастр палата заявление берчә мен манныкка туганар бүнген. Бир хылы хигер аны баарын яктак. Антан туганытын декларациятын 3 жыл болан баран бирде этиякта. Мен бу 3 жыл тыкары 3 ый хигер кенен баарын этиякта. Бу 3 жылым толла мен участок барбадым аны кындым ди. Эп аны декларациялаган формата билиң аңгырлышы баарылар. Кайда декларациялаганнары бартыр фото отчет болу, бартыр видео отчет болу, бартыр күнү документтерин тугунан болу аны пока эти декларацияны эти Мин Восток развития уралик. Кан туу документтерин бу мен хирит туганар бун туу хулурун тугунан пока этинлик бигергетиллелик. Анан кунга ыллыбат булар. Кунга ыллыбат. Анан анан 3 жыл тухары кинлер өссө туганаллар тухага тахаран барандар ун документтерин. Аны тухага тахараганга кинлер эбехет бу этиллибитин курдук же вот тутаганын болбоп. Кимере болгана именно декорос кому яганар жону бартыр отондотору боло жонна. Анан болгана кини бу 3 жыл тукары бу участогу ылары туук катчыны тухаммытын бартын эме декларациялыкта. Тугар бар эмтегот үнөрү болду да. Тугага тахарары бу кини манна тугу кыммытын тугулур документин 3 жыл тукары мунан баран бу декларациятыр сыгыры тутон септе. Например, вот эти этерги курду отток, эмтек от, барты теледири боло, бултура боло. Оно эти бартын тоголатын, тоголат. Ото мана бияка сирил бут ки бәйтнен бар, онон бола кейттен чопчулыкка прокопи эн кадда хир илбыкны онот бу осенин гектары каддагылары кантан бит бикни онна каддагыл бикни. Тамин эче гектары гылары бар курдук сминнан закон такыбытынан билбедим. Онтан мен хербин илан калбыдым. Бөлөк эгер Өрүсүр дүйдүгөр, Лен өрүсүр дүйдүгөр. Аны токпун категория бун, анна туттар көңүл бүн пакат алалык бун. Эми бли ондук мандык токтор, токулдар киерелер, баары туризм болу, баары же туттааны болу, баары тыхайство деген, анын пока эме токуга жабын. Анын то... Кого мен мэхэдер баалар атады? Ата мен 2 попытка талбадым.
Бастагы попыткам баганат кир биледе. Кирес биледе. Онна ларка кытуук деп айтыр, онтон экис попытка бар уже атынырга көрбүтүм кыратык. Ол онна уже тоох положительный тоох ответ келбиде. Ол онна уже договор түгөрсөне пока бу айылыкпын. Отоно уфирбарын бекер дон деп бастан да? О, пока көрбүтүм. Бекер-бекер картандан очогону көрөм. Отон мен тоохка Иланкаян бара жүгүдүм. Анан бу примерно кайдак көрүнөк тоох үддүк жер энден тоох тумандык тоох. Отон примерно манылымдан карта көрдөн да? Ага, карта. Онна бен манна көрүп калырам. Бен көрүп калырам. Онна каңгылас Иланка онун кир Иланка биштен да? Ага. А, чүй дий ханатын ду балкон. Чүй, отон сайын баран ханнанар кейин отон отон последующим хайырга реализациялап ки адам тутту. Күйсүлүнөн. Атта билген хамай онно туризм хайдар турат экен. Атта мен ол биле ол деке туризм хайдан эрер жана мен биле туризм экен мен аябыдым. Туйдан көрүп билем. Чөп, бияхам. Көрөштөр бүгүт талар. Алло, истебет. Алло. Алло. Түгө кеңнен. Түгө. Гусан Николаевич менен мандык шилше жакып кем. Интилакпын. Бүгүн сайын тохмасой сиреттолорго bu sokonga bir yılın kolaylığına şüphek ki ulur yeni kirletti bitki bitire. Gözcüğüme. Ama işte bileyim kasara o nağız şu kahzara 6-15 ulur yeni kirletti bitki bitire. Ama bu şüphek bir statiyala federalde sokon mutlu otça şüphünün ulur iyi bir baltara hıl hiyet kirletti bollağına. Bu sokon olaktanı etergalı yer tarmaşkami o Allah'ın başta. Yani ne var barışta ulur yeni kirletti. Жараттан эти нен итинен тоонун уларытыларга уларыларга керек ка да? Хокон тынах организм курдук болот албетте. А бастан кени кирде бу кыра хага ого курдук болот. Турда олокко кирде ол кынан баранча тугура хатабат. Вот тугура хатама тугура хаябат. Ону үйрөтүлөр болот. Ол курдук же хокон эме хайдан жер. Анан бу улары кирерде мен аны акпар ки куттаммат. Allah tabu hakon haydan herden, olukka kiren yer, haydan yer, onu tupsan herden buluqta. Hep ondan ular ıtılır kirehen, bu bir tehek ular ıtılır bu. O tüyün hürbe toksuz günler kir bittire. Onu yüksek olduğuna bir hiyeğe ular ıtılır bu. Bulçuttar sirdirgir kir bittire, onu tahanan eti barın eti nahar bu bu. Bu John Oskötün hirin tuqqa taharan osul balır tüganigar hınan oluq tuqqana da den kir bittire. Оно таһанан биеха эти доктор бут көрүлөх доктор аби территориялар аргылык доктор окурду биеха билеген 234 миллион гектар хабылдыктар боллагана хорох территориялар бут аргылык доктор окурдук эти поисковый лицензиялар поисковый онна тох разведка лицензиялары ол территория аргылык доктор биеха жондор ону күйтө хаддер жондор ынырга келбектер эме күйтө хаддерлар кахан бу территория аргылдары дин Тоже так оно, ол бу хабуллын не берилле турул бу тирде, тептеро сабуллан кал бу тир, онан мейте территориял ахылларын күйтөн олар жом бар, окурдук бие хатинне 11 миллион гектар керте ахыллыкта. Оно таганан эти Карыстана руюр ахыллыкта. Олата, оно тугар жүрлери, көрдүй жылар да билеген, ол ена ахыллар икерде? Көрдүй жылар дем ботақ, именно спрос парди. Спрос парден. Тоже так она бу, например, Карастанар ойурдар, это билден турат нехеленеляк кунта харбаллар, он федеральный хол кытыдлар гарбаллар. Он федеральный хол кытыдлар, конечно, сервис айнары косяп болады. Она неме, эти неме ирде бил бар көрдөхөм бар, но бу бияха түгөн бол бута жахангала сулуху гаритинна кып кыракый хабыллабака калбыт сир халбыт эте. Федеральный хол кытыдлар, он харазы бербиттер заявление. Онан болла антын кенники көндөрөн сабан бердак битти. Анан этинник химбир эти Карыстанар ойурдар бут эмерлык тактар окуна баран туганы көрүңөр бартер бото кунда ме бета качактар да именно канык туганы Карыстанар ойурдар алдылар эсеп анан эти этинде болдуна бияга 1.2 миллион керетик гектар алдык так деп анан этон бу эпитим курду бул тур сирдер алдык тактар анан бул тур сирдер бит анын төптөрү кабыллалар Николай Васильевич алга кетерин берди Бұлтүр жүрді тұстарының әттеқа туық, бұл қағасы оларын істейлер керет еқанады. Әйбілген болығана құлығыр республикаға 365 бұл қағасы бата бар. Олар бары болығына білеген, әйті бәтілдеуден құрды, оты егер оларды кейір біте.
билгин килер бедер предложение берет театр, эти килер их театр, хэ, то ол закон будет нан, эти килер бу бихиги, бул тур хирбитин дин эти долгосрочные лицензия, он уход хозяйства, он соглашение лади, он бедер, эти килер нер бу хир бихиги хава буттин, эти килер, вот это бу хир была она дальневосточная гектарга. Он тут когда докажет его имя, холову. Бука есть солдат. Устава комитета. Бубики тарга басывает подня. Лицензия тинга. Кинер долгосрочная лицензия. Доктор бары. Ведь это хозяйственное соглашение лаг. Уж хайство бар. Олар бары. Беги была на инспекциялер. Он на комитета. Берется тель дергер. Улустарга бары дергер. Рук потом не тут. Тургенник будет нору билдеренгет. Эти лерен хому янгет. Бу сирдерен. Маннек тугун. Ата карта ламбиднерди. Вот им линк это хабит, он нулевый хабит. Улахан нуле, 101 миллион гектар, например, биеха бо. Булкахайство уже гистантролло. Антон, касаре бургане мне блин сабуллар буллади. Сабуллахтах. Сабуллахтах. Он блин, ага вас турор территориал сабуллахтахтар. Алтан не ебаста и кудигар. Все, биеха карашлер бирен келлер, алло, из тебе. Алло, здравствуй. Здраво. А вот, мин телевизор хангол бадам, кадрендери дорогу, бига, сестурна. Он Асанан Барахарстым, Антон Хатанди Ибадым, конечно, но ого, Антон Хаты Ибадым, почти 2 километра будут. Он эти емен, кардин ЖПС-кала, фрагмент, координаторум Барахарстым, сверхклатым. Он, ну, вот она почти не соответствует. Ровно почти километр, километр, 100 погрешно, на гадан рыб уханывает. Он говорит, мин урях, уйдювар улбук боллахуна, мин урях ангар барахлым. Аны, сызлар, хезы улбук боллахуна, ойюр гетвэ агылсын, аны. Ну, допустим, если каста контролируя ВСН, Качинская фьюнка варится, вроде манник, то хоть такой, сыринген, оюринген, где выходит, да? Он там был, она именно был, пока не было его. Он хотел, чтобы там не были договоры подписаны. Эпа, ага, да, это видно. Эти координаты вопроса, им бирсепте, она была на эгеге бастатан турун эдюх, так как федеральная информационная система ВГС 84 координатын, или международная система координатын, хепте, она бубихи көрербит географическая координаты. Но каз бирди информационный ресурс, эти Google карты, Яндекс карты, тегнен көрдоқатна хим бир барыта сыстарылақтар. Кемері километр сыға таққар, кемері 200 метр сыға таққар. Онан ите туықтара бәлерін погрешностақтар. Қаз бірді космосинеме, қаз бірді карта. Онтан координатаны біле туыққа кирен, кадастырға кирен координаты та олатын координат. Хепті биеқонна болана специальный система координат ден бар, ол система координат бұғытын олар ғаджар, но перечисление тегар, и пересчет тем бар. Это был бир система координат, бир система пересчет тулдары бар, онна туспа үлі барар. Онан, эскетен, бу қанлык координаты нахаджетін, это бихи билбек болақ. Потом договору гар координаты та иллы бат. Кадастровый паспорт, ол Росреестр координаты иллар, онан кенен жпгынан бу ВГС 84 координатын қайдақ төп төбеспет. Онан кене бұл үйлені кадастры инженері Хакастан, оны үйлілі текті. Сөп, күнді көрешілер, бігігім қылғыс реклама барыбыт, ол кәртті кепсеттивіден салғық бұт, бігіні күтті білгі олын.
Уху кілінгек таранту хунан, олық үйгер беріге кәпсет олар обуд, кәпсет ебетін салғы маннаттын, бияқа әриенді кәлін ейталылар, онаттын васауынанды кәлі тұрар, нолог тұхынан ейталылар. Нолог. Бұ нологтан күттінен хорықтыр хайап кебер бәкі олар обуд дейлдер. Нолог туғаны көрің өттен, бастатан тұран тұтылықта, оны тағанан бұ категория тұтта. Әскәтін бияқа ты кахастатын хиддер билен ортагыната оттонор хир энкене бу хынтыр районнарга үстүнчө 200 1 гектар кен. Антан он тугадыттан бихи бирген налог бирген бигитнен лохтонор. Анан нолгыла үз биргенен Аллах бутна тан бияга мине дилбенен меха каттон 2 токасты такыр булукта. Аха анан эти 1 гектар хыната. Анан налогун төлөгөн анан мен аны акпаратта ки уюндар хыната. Окко оттон хамы оттон оттон кен антан оттон хамы үрдүк колорун алып канды хамы үрдүк налогтор бияха бу магагындарга тутууларга онна эти торговый центрдерге болот нас көтөн бу кине эти Прокопий курдук иланка алам баран торговый центр тутан кебесте гана онна конечно налогун туга ставката үрдүк болор оттон мандын эмсе итибар колобура 1 гектар алам барандар деревина тутан барандар Это одноглядый андалы кайын. Там бияха тинник тохтем бар. Көрүүгө хаддар ороётор баалар эскөтүн бүтүн бир жерге элбеха келимсе, бир келимсе берилди бит хаяпкалар баалар жоно. Оннук хаяпкалары көрө хаджабы үс районга. Эти амма районугар, Каңаласка, онна бит бит мен Каңалас районугар. Оно тин келимсе берилди бит аяпкалардан барыта бехет нелениләк бун болар дем ботак болар. Например, намга бартыган нелегер болана уже деревни хегер берилди бит аяпкалар, онна просто бу инфраструктура тардагын өркөмө бүгүтүн онна үлө барык тактен. Хеп антан нелениләк бунун холлар туга ухум багай. Ухум багай онна өскөтүн нелениләк бунун орор болакын орскотун элбен таксар болар. Осколан десатын Олын ийин анан болганы этине эти вопрос тох пары түттөн барытыттан эргитеха жөн көрүлдөн барантын бирде этине баарылдар бу нелениляк бун териевинден антан өскөтүн бээлерин территорияларга бу теринер болдактарына каста жени тутан бараннар онна оңорор болдактарына этине бир икки хаяпканда нелениляк бун болор хатаммат этине нелениляк бун болор болдактарына этине сүйүстөн такасаякка бар болгон Тон ванны гейте бар үссен, бу қолобур, бу бі кітарылан баран, туханан баран, бараған баран, баран қалар, түгендер бар болықтар. Онды көту орына, кемері контролдур де, бетер, ту кемері пекке тардылдар ду. Табу, ты қағасты, ойыр қағасты тұр, үксетіндік вопростар балдар? Тон, өте көйден, өте көйден, онды түгендер бар болықтарын, онды жон туханалылар, онына, тон қаян баран, бардан қалараман баран қалар деп өкілді. Тұғыда тохта декларацияда тохта турттар баттар. Онукаттан хим бир тох надзор бар болар, деп госконтроль тахан тан на местности тахан ага көрөр. Он биле өсө тохтенин голдор, проект освоения лесов тем бар болар. Онукка тох булан набыттарын, туго хурбуттарын анан тахан ал биле бербекилер уже декларациядан. Ал биле үсіл болман декларация тұралар, оны бұл аны тұхаммұтты, хөпкө тұхаммұтты хоқты дейін ұжай бір бекі барар. Хем бір контролуға қалбақ бұл аны? Контролуға қалбақ. Аха, бі еқам, көрешілер білер еңкәлілер. Алло, істебет? Алло? Алло, дұрава. Дұрава, аңырын? Алло, ейлер бі? Ейлер, ейлер, аңырын? Алло, өте мен бұл тұрсен бұл просақ бұл. Бі Урукуттан аттыр хибидигер. Бу хайна туди бидигер. Атын жамна келенлер би икки га хедиги оттан бичитте. Эм тукка канны кайска албык кирди хиргин. Атын мен эде кайыр оттур хиддиенине Аллахым ди. Оттур кодуга денне. Ол хиддер. Урукуттан туана рыттай. Он документ оңго холлуп ата болу. Документ оңго холлуп рас бутуп. Бир аттар оңго бутуп ол. Атын жам келенлер оттан бичитте. Эм документтан бигер кеп бидиң да. Бу бүйүн хиримден. Бир гектар га кирсе абдан туган. Кадастрга чөк көтөрүп турдур. 2 га. 2 га, 2 га кирер о. Кадастрга чөк көтөрүп турдун да. Кадастрга чөк көтөрүп турдун да. Турдун да. Туран аха. Толжон росы хатырды тедирады вакыт. А толжон документтерин берекеле көрөкөр бүтүн иштибидин да. Ийп бүтүн да. Бүгүн ой отур
тафа киен кебтере. Онно ул ами хасын келемми дол документ дерис земле э землестроизм тохту хаяпы кебтере. Мм. Сөп. Адинна муниципальный сер контрола ден үлелекте. Аны эскөтөн эхеге документтер кетин бигергете яхта. Аны бияга комойо хен үксе ви жон мод жон документтерин сирден документтен уступ бакка туана айтылар. Хепте бу өбүгөлөр битирдер бу боноптор үйлөрүн токоротта буттур анан кимден бәлен деревнелерден тиен нотта ва поно билген эти көрөргө курдук дерни восточный гектарын атын кейкелен туян кабия документ нахпын онна бу хермене ден кини бир аптак булган кини бир аптак булган калыр алата мен документне кибе калбы булакна брабы аха брабы бул бюджет яккан септи чө маннатто васабынан килерлер эти бул лицензия бербет булактарына 5 жыл эгер сербин кайда усуду кайда тухана уне деп колур лицензия тесебедим дебит. Бу атын көрөндөрдөн туганар болду экени. Бу бул турга кин яка туу лицензия берилди деп бол. Лицензия деген долготурушуна лицензия деген мен айтып, ал атын бередек буйрудан берилдилер. Юридическая сфера дерга ван нова индивидуальная предпринимательдерга. Кинер болду аны закон буйрудан 2-нчи 10 жылга кадар кыргырылып отур. Ал кенеттен уже билген бир даганы қанықта қағасты бағдан ол юридический лицензия деген атаны өтті атаны лимит өтті бұл лицензия өтті бұл лицензияны офсай берәдік бөгетін анылар если ол ер общо доступный болғаны әп онтон болғаны қығырлы болы ол аты біле долгосрочный лицензияда кейі сирі болғаны кейіне ол кейіттен атылы анылар онына путевка анылар онына бейді бұл тұр бір аптанар сөп сербер тұту ұйтар бар чепчетилер кредитнен тоганак концепт дептер. Тан эти кредит үлете бие хабар турган билерге курдук почта банк ден бүгүн эти ийнен бу конинен үлелелер на бие ха почта банк ханга республика хэрге ханга келенер сеп. Антан бебит баммыт Алмаз Сергем бан ичинде септек продуктын оңорон эти фонд развития Дальнего Востока ден ыпыттарын пока сөбүлөн алалыктар. Анан эти кредит таган вопрога бие ха бар турган анан бағалақ жоннары те почта банк нөңөлдіқтарын сеп, антон үксе бейеқі бұл бейі бәбет территория бұтыр сығырылы бұт, оңғылы бұт тұқ әте Алмаз Сергин банк кредит продукты болықта. Ол ата бұл кенлер туғары қайысқалары өпті бәр болығына, тұту өбетер туғары, ол пікірлі туризм объекттерін тұтар болақтарына бұл кредитін тұрмақтарына. Ата почта банк кені, например, те Дальний Восточный гектарға туғыламыд кредиттер. Оны бәлірі, ол келер кен ұратылар аден, бұл кейеға, сразу, например, мұй бербеттер, кенер бұл қатшыны атылыр тәрілті ағыталар. Өскөтен кені строй материал ұлабын дер болақтарына, кенер бұл қатшытын ол строй материалы атылыр мағығыңы ұталар. Ол мағығынтан кені баранылар. Бу катчыны бүгі яқы элитігер бербеттір. Сөп, бияқы көрәшеуді ренкәлі, алло, істебет? Алло, здравствуйте. Істебет, дөке әне? Земаны вопрос тақтын. Тоқкен, Мемелюске тұраққы болғана гектару бұтын әт. Оны болғаны мен агентство земельных отношений тейдіқтына ол хербен бос қоқыдыры бірап тақты дүйлі қатшыға. Мен херім ғанна барын, қайдақ көрімін Бос хабола биле хатчигаре болот. Кадастр инженер на тахан хай. Кадастрве инженер наймалаган дуе бетер хайгин дуе. Бат бен бар кое хом баран ду бана. Бета хатан бахаре хуале. Кадастрве инженер. Бета чинна кадастр инженер ха кастр да бугур бугур. Да кадахнар бун бир бетин бу земельни хатнашени баралан. Вот со бар бакат анна. Анна бар бакат. Бәғет договор түрсәңіт кадастр инженер ха кастаңыт бутахаран кине септек инструментнақ болықтақ. Ол инструментін әйеғі координата бұғытынан хергетін местетер тағарын беректі олады, остолбы тұрылыр күтір. Оны күліні оңырыр туықтақ лицензиялақ болуқтақ. Аха, оны тон тұғыта төлібірдәқ? Төлібірдәқ болады бігіт. Тоғы деті қаны бұл кадастро инженер бәтін тұға болады. Өңөті? Өңөті. Төлібірдәқ өңінің туғынаған кадастро инженер кетті. Манна мен ипыттар бұ қолығыр мои документы ғыджібітім ден, департаментің ғыджібітім, оны күнағы беріптір, оны кадастр инженер топографтарға бар дебіттер. Оны топографтар қатчың оралдыр ден. Тоқ қатчың оралдыр бұла. Бұлатын өңі. Вот он, білеме тұлдығы қылғас қалыла, бүдәек тұлымдан ұттын. Те Прокопиге те, тоқ тен хөбелен әтен бұл өкілін гектары ұлар жаңы. Үнтон, сериалар күтігер, жүйдік толқыдан баран ұлы. Менің ұлан баран тұтылы вақ Онтан, ұнан туғағатын
санаатын төрбөккө реализуйданы. Туттан хеңүндөн. Амы сүрүндөн туу биле канады бу гитаралар болохмы? Туу законодательствону биле канады. Онна токтока. Толлоокка барани. Толлоокка барани. Шеп, тон күндүк арашлар биһи бүгүнгү ЛЖТ-тар бу деген мактанабыт келен биһага. Итлерге койдабыттар, оннотон көрөчүлөр эме бүгүнгү кетип болгутер мактанабыт. Оттон өскөтүнөн уу күлүн гектарынан тон ахым бар болгуна каяндаганы бу сокконго туугулурту кибитин билекте акын дегенибин ол ирденер. Эгеге улук үйгер берини көрдүгүт, аны скеп бирге көрсөк кадери.